Ng'a nkiabere. Bono konyora inche narure ebikombe igo na ebinyorwanda bia nkieke bono. Nanchoka, aya naro natagete. Eh, wa, suma bono ba, gaki osuma. Ande mereri esuguria igo nkonyesibia korwa iga iga oka iga, ninyarore korwa iga iga oka, esagane ekose naki egocha gosibia egekombe eke giatia. Ebimonto bikobua ng'a chibesa echi chigochorwa, gose nonya inche na omoshahara one nkonacha namanya gokia ngekonyete, na keragereria ekemwana eki kiaye ase agetamete. Mbuya. Yeso. Naye gwasoa ebinto ebi bia nyomba. Ebinto ebi ntoramanya nyomba toratiringe Abitiringa nabo ngosibia. Naki ero naki ogoteba? Ng'orwa. Naki ogoteba? Mbuya. Ebikori. Ekero bakontubokera buna riria bachete omanyete nkaminyoka bobe tinaroche kobuneka. Aye opunkwate ng'eneti kobora. Omanyete engaki ende nere rituko bare kominyoka gosibora chiombe riria amasaku ime ogateng'eria okogoro nkarora bobe sana. Intwe omanyete obuya ntwakaminyokire ebichure kare. Bono. Naende obwate amauga amatambe, ore manengo. Manengo nengiya saa zingine. Wa? Omosacha namanengo. Lakini bono ngetumikerane ekerogo iga iga gaki ekero. Obe, inche ekero omanyete omigete iga nari nari nde buya, moyo kare buya. Aba, omanyete rikera ogotiga ng'a sense igo. Sawa, toumia omanyete naye mbwate baba. Ntete ng'umie nde omoke. Bono otagete goisaransa keria are ng'a tata. Aa nkoberera abwo iga, erio bari amo omonto arakonte Ekero kero alafu. kero osoire omonto oyomo iga. Ee eki nekio omonto oyomo ah naye. Kaa naintwe Nyasaye Chiomete natosesenie. namenyire mwa boss igaa mpaka amanyete amang'ana. Tokumia kaa naintwe Nyasaye natosesenie. Natosesenie totwanete ekero buna eki. Ekero intwe totware ebinene kwanza omochie oyo ase omotabwati kende aa, inche gokora ebinto gete, ebinto ebikong'u. Naende omanyete ninki, Batakoigwa. ntagete inche riria nachaka gasi iga, bono chigasi echi chianka omanyete certificate yane nyasogete, bono tokore igo rende tobwaterane iga naende totare gose ntorosie efamiri eye totari. Abwo kwarengereirie buna omosacha naende ngochi na ngosoka yaani ng'a mbwate boyfriend ogokora obogasa gasa. Aye omanyete ekero omonto goika achakire ase nonya ne style twaumeranete, inche ndoche style gwachete ekenyoro eke, tari ng'a na egasi eye ekorerete. Aba, Nyasaye. Nyasaye obangete twaumerane. Kiagera korwa gocha inche yaani estyle nonya estyle nkorengereria ng'a oo. Naende omanyete, nabo obaise kobua ng'a nyancha iga oroche iga, na kumbe ne rilaika gwatomeretwe. Teba lakini. Riche koba risase ase obogima bwao. Aye tari ne risase. Omanyete, tiga Nyasaye atokonye onyore akagasi iga, ako nkonyora bobesa tikabekerani, tokomanya omanyete, nabo togocha goika naintwe ase. Togoisaransa ase agiya kobua aya Lakini bono gaki tiga ndakobore, naye obogasi obwo gwagokora ntori konyora kende iga, nonya ekero ogocha kondetera kende iga, nonya ne ecredit, gwankorire nabeire omoibi yaani mpaka nkoiba yaani, nkoibera gose eboss yane. Omanyete ninki, ebinto ebi nobi nobisoncha ake gatari biago, tori togocha kobimenya nabirobio. Bono chiria nkorosia, chiria nachi togocha koroseria obogima bwaito. Yaani nonya nikomi yokogokwanera. Saa shida tiyani inche inche nakende lakini goika omanye ng'a echiaito tochirende buya echi na chitaba chiaito. Okwo nokoba omogoko. Ni omanye ng'aki chiri tokonyora chiaito na kegeri twachirenda ekiagera naintwe mambia ntotware majukumu onye chiaosumu nona nona korusia gose rende. Nyasae gakoire Lakini tari buya manya, yaani abarende ah, inche ikarara ne chinyinga nkore. Kwanza onye gotagete to succeed, kogocha gochaka riria kwanyorire obongo ake iga. Nakogokora ki? Tari nkogacha, Ngokora ki? ngokorera emiradi iga tochinya komenta. Ah! Gose aye Inche tiga. yaya inche nanye kuamini basacha aba. Ng'a Sawa. nkwe alafu gokoba buya iga kwabeire motegi nonch oncharoke. Aye bono gaki oche ninkore igo? Aye tata kwandusirie atambe iga. Ndero iga no ebioge bigosasera. Tari sawa sawa alafu Naki bono omanyete nainche ngochande na nkobeka eyanga nasangi nairoreire togocha gotaga aria kwa nkokwanike. Kwanike gose? Aye nakure. Igo ogochia gwacha bono nonya na eye oirorerete. Tari rituko ndimo Ah okay rero nenda bwera tingochire koirora. Tari nagoteria rende ng'a onsekere lakini. Aa, yaani ati bono naki kwarengereria? Nacha nagosiberia gose na esabuni gose nki nki kwarengereria? Nakaga ng'a igo nari buya tonare rende komenya buna omosacha na omokungu lakini onye tekonyarekana rende. Ntararora tiga ndaragotebie, tinkogosiberia anga aria otaranyora. Eh ekiando mono. Togende nkobisa echo ime ache. Toragende echo. Omwanchi. Koni gigochiari kimbe. Aki mbuya ore. Igo mange. Naboro omuya bore. Ng'ora. Natiga ebitaratara biane isiko bono. Obe. Korabimbekera ngonywa. Ah! Mochie okaratata. Nyanchoka. Ah! Tiga ngondo aikaransa omaete. Inche nkoinchwe ngoikaransa. Naye ore omoimeni mono. Korambekere Yaani etibi tata okoimena. nyanchoka. Bo- bo- Hey! Koraikaransa omaete ore buya tata. Nki okoria? Ninki oroche? Ah, bwa ore buya tata gaki. Koraikaransa. Okonya kondigia naye noe torangorera yanga eri gwantebia. Ah, omwanchi rero ngokobeka nde buya omaete. Ah, korambeke tata gaki etibi bono naki nkoba bono bono naki nkoba. Inche naye etibi yane. Lakini rende nkwe nkorandetera agachaye rende nanya gosiba. Bono aye inki kwandeteire? Ah, Nero nyanchoka gaki omaete. osoe amagoko Ya- amagoko ya- ya- amasaiga. ya- Nyanchoka ninkotugete omaete buya. Aro. Ti- ti- nki naki rere naki rende rero naki Aganto obuete. karia gwantebeti kwanza. Aba nabwate gasiringi iga iga, korabwate akarende omaete akambuya kare, nabo okonya kogora kende rende tonya Gaki chimimi, oende ogora gaki oende inki ogora gaki rero oterere buna nkio otererete iga buya tata gaki nyanchoka, ase omaete ningwanche. Inche nkogechi bono re Gaki gaki omwanche. ong'eyo oka ng'eywo nki bono okoiraneria okonyora otari gonkorera boigo. Gaki rende nyanchoka nkong'ita bwate egete Yaya rende bono inche bono nki konyora tori kong'aina naende kwamenta kwansa bono rero nki okong'era inche. Esaku ngwanchete, tindagete ororokane buna abande nonye na etuki Naye bieka ngoche, mbwate. tokobisa rende etuki, ekero nakoeire chibesa Nikwandosirie. ebisiringi ebi nakoeire Ningochi kwagenda rende kogora buya. emegati. Naende inki otete nkorete naende? Ah, nyanchoka gaki. Naki bono nyanchoka? Aye naki oroche? Gose naye bono orantebie. Soa gochia ontebie ekio gwacha koya. Asante. Asante. Tagochia bwango ontebie ekio gwacha. Gaki nyanchoka mbora rende riria nabo nachiete. Kwana bwango onya koirera rioka rioka. Gaki nyanchoka riria nachiete tong'eti na nsabu. Sabuni? Ee, narora bono. Bono ki kiaba kero otakwete esabuni? Inche rero iga ndore gose akagasi nkaro. Akagasi? Nkore. Iga eke nakio ogocha nakio gwacha konya gonkong'ontera chinsa nomanyete eki nare gokora? Kwangara gari. Nagotebetie ogende nse monto ogwata binto nyomba yane. Nche aa nyaki. Nachoka nedimu yane, nacha komorora, alafu omanyire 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 gocha ime, kwane naki gwachaka? Igo bono chibesa Chibesa ki? Aye ya omosio oya. Gori, nki aye, momanyete aye choka kwanza. Naki more komo? Nachoka nedimu yane, koririri. Igo nanyare gocha korora? Ya ya ma nki mataya bono ki ki konye naye ogochaka iga. Nkoga bono bagotobwata batobwate twensi. Egesagane eke bono naki naki onga iga bono naki bono osarigete nki nki ya Omanyete aro. Ya nomanyete ya rigereria chianga obegete no tiga kombwata omoisia oyo naki okombwata inchuo inchuo Onye abasigari orache otari ng'ina ntobeti nigo. Gokobeka ande echuma ya naki inchuo iga twende gochia aya moisia inchuo inchuo Oboe! Baribe.